tawi zawngin Trinity kan ti rero mi thumkom Pathian pakhat timi hi a sullam ziang ha? Leilung tlunah zumdan pomdan a tam nasa i kannih kawhhran sung khalah hin kan kalh celcel ko ding ti ka ruat. Ziang a va si hmanah tuah hin kannih cu Trinity zumtu, Pathian pakhat ah minung, Pathian pathum si loin minung pathum, Pathian pakhat ah mi pathum an um, Pathian pathum si loin maw, cumi zumtu kan si ruangah kan zumnak thu kha fiangte kan theih a ṭul ruangah khami kan zoh ding i, himi thu thawi pehpar aw in zumdan dang tete a rak neitu pawl khal khan ngaithlak i thinlung open zet i himi kha kan rak zoh tlang in khal ka lo sawm si. Keimah lawng ka run siar ding. Himi hi cu Pathian ih sinak kan theih bang lo thu si. Job ih rualpa Zophar in hitin a ti: Pathian ih natsat zia hi a ramri na thei thei pei maw? Ziangkim ti thei ih huham maksak zia hi a sum na tah thei pei maw? Tiah a ti. Kan Pathian ih sinak kan rel ding ruangah minung kan thluak in a ban lo maw ti kha Baibal a sim tu. A rualpa Bildad thotho in hitin a ti: Ka theihmi hi cu a thlizil fang a si. Pathian a maksak zia taktak cu zoso a thei kim thei ding? Kan Pathian ih maksak zia cu zoso maw a thei kim dah ding? Kan ti maw si kha? Hla tla kan sak lai dah maw? Le Job in hitin a ti, Job ve thung in, kan zaten Job ih ṭongkam kan siar dawk ke. Pathian ih maksak zia cu kan thei kim dah lo. Pathian ih kum khal siar cawk rual a si lo. A siar pek ke. Kan Pathian ih sinak, maksaknak le ziaza hi minung fimnak cin hi nei ding kan thei kim dah lo ding ti feng hmaisa ka duh. Trinity thu hi Bible ah tampi kan hmu nain tahṭhimnak khal hi Pathian ih sinak zaza simfiang thei pakhat hman an um lo. Cui kan simfeng thei lo mi, kan simfeng theinak hi thuk le nasa kha kan Pathian si ti kha kan zaten hmaisa kan theih dingah sim lo. Le Trinity kan ti tikah thumkom Pathian ti ber a si lo maw? Thumkom Pathian pakhat ti kha kan thinlung um ringring seh. Thumkom Pathian ti lo khin kan thei i thumkom Pathian pakhat tinak a si. Aw. Bible kan zoh tikah Pathian pakhat ziangkim sersiamtu le humhimtu a um timi fiangten kan hmu thei. Dan Peksalnak bung 6 cang 4nak ah, Maw Israel mi pawl, ṭha tein ngai uh. Bawipa amah pakhat lawng hi kan Pathian a si timi kan hmu. Asinain Bible pumpi hi uluk le fimkhur zetin kan zoh a si len, cui Pathian pakhat ahcun minung pathum an um thu fiang takin kan hmu thei. Thusuhnak ka run tuah bik. Ziangtin Pathian cu minung pathum si in pakhat a si thei? Pathian pathum a si lo a si maw? Timi hi minung ruahnak ihsi cun theihthiam a har zet. Isaiah 55 cang 8 le cang 9 ka sim bet duh thotho. Bawipa in ka ruahnak cu nan ruahnak bangtuk a si lo. Ka lamzin le nan lamzin cu an dang aw a si. Van tla khi leilung hnak ih a sang bangtukin ka ruahnak le ka lamzin cu nan ruahnak le nan lamzin hnakin a sang sawn, tiah a ti. Curuangah minung sinak ahcun pakhat, pahnih, pathum kom cu si lo sawm, ruahsuak cu. Curuangah himi hi sin kan ruahnak le minung siar dan hi cun Pathian pathum nei hi kan bang. Asinain Bible sungah Pathian pakhat ah khan mi person pathum kha ṭhen theih lo ih an um thu kha tuah Bible bung cang par thum kan zoh aw. Le Trinity ziangtin a rung thok timi tawite, himi thu hi cu rei deuh ka rei ding hi dawh an aw. Kan siar khawm ke kan zaten. Trinity timi cu threefold lo le three in one tinak a si. Trinity timi ṭongfang cekci hi Bible ah a lang lo. AD 160 hrawngah kawhhran hruaitu hmaisa Tertullian in hmaisa bik ah a rak hmang. Kan siar peh ding. Asinain Trinity ṭongfang lang lo khal sehla, a sawh duhmi concept cu fiangte Bible sungah kan hmu. A umzia cu Pathian pakhat ah minung pathum, Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim an um tinak a si. Le malte kan caw ta ding. Himi kan ruah ṭul, himi pahnih a zumte ka sawhmi kha aw. Kan siar khawm ke. Pathian pakhat kan ti le veten ṭhen hran theih lo, indivisible a sinak kha a tarlang. Pumkhat an sinak maw Pathian pakhat. Cu sin kan siar peh pei, Pathian pakhat ah mi person pathum a um kan ti le veten thleidan theih, distinguishable a sinak kha a langter a. Kan siar peh ding. Pathian cu mi person a sinak ah pathum a si kan ti tikah Pathian an sinak an bang rek ṭheh, Pathian sinak famkim an nei ṭheh, thuneihnak ah an tluk tlang aw thluh. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim kha a uap ce cuang um loin Pathian an sinak ah khan an bang rep aw thluh, an thuneihnak khal a bang rep aw thluh, an sinak khal a bang rep aw thluh ti kha va sim hmaisa ka duh. A ṭhimnak khi ti vek tete khin ka run ti. Himi tak ti kha si. Mi hrekkhat cun Pathian pakhat an ti tikah Pa kha a caan le Fapa ah a cang, a caan le Thlarau Thianghlim ah a cang an ti. Cumi kha oneness maw i an kenmi si. Cumi tak ti kha hi tawk ah in run sim fiang ka duh. Kan siar khawm ke a tlung khi. Asinain Pa kha Fapa a si lo. Fapa khal Pa a si lo i Thlarau Thianghlim khal Pa a si lo. An danglam ah, tahṭhimnak ah himi zukte kan zoh si len Father Pa kan hmu, hitawk ah Son kan hmu, culen hi na Holy Spirit Thlarau Thianghlim kan hmu i an pathum in a lai khin Pathian kan hmu. Curuangah Pa kha Thlarau Thianghlim a si lo i, Pa kha Fapa khal a si lo i, Fapa khal Pa a si lo i, cuihsin Fapa khal Thlarau Thianghlim a si lo. Pathian pakhat ah khan kha mi pathum kha a um. Cumi kom kha Pathian a si. Fapa khal Pathian, Thlarau Thianghlim khal Pathian. Cuihsin Pa khal Pathian a si. Amah lawngte cu an hnaṭuan khal a dangdang ṭhen theih loin Pathian pakhat ah khan an um. Le John bung 8 cang 16nak kan siar khawm ke. Asinain thu ka ṭhen hman va sisehla, ka thuṭhennak cu a dik ding. Ziangahtile hi thuṭhennak ah hin keimah lawng ka si lo, i thlahtu Pa khal ka hnenah a um a si. Tawkah Jesuh in keimah lawng ka si lo, i thlahtu Pa a ti. Cu lo sawm. Curuangah hitawkah hin Pa le Fapa kha a hram tein a rak tarlang. John 14:26nak kan siar sal ke. Ka hmin in ka Pa in a run thlah ding i, Bawmtu Thlarau Thianghlim in ziang hmuahhmuah a lo zirh ding i, ka lo sim ciami hmuahhmuah khal a lo cinkenter ding. Ka hmin a titu kha Jesuh Khrih si. Ka titu kha, ka Pa a timi kha Pa Pathian a si. Bawmtu Thlarau Thianghlim a ti tikah hitawk khalah Pathian pakhat ah mi pathum a dangdang in kha an hnaṭuan dan kha a rak um. A dangdang an danglamnak tete kha fiang takin a rak um. Tirhthlah bung 10 cang 38 kan siar sal ke. Jesuh parah ziang bangtuk in Pathian in Thlarau Thianghlim le huham a bur ti kha nan thei. Na khalah Nazareth mi Jesuh parah ziang bangtuk in Pathian kan hmu lala si lo sawm in Thlarau Thianghlim. Curuangah Trinity timi ṭongfang cekci hi kan Bible ah lang lo khal sehla, fiang takin Pathian pakhat ah hin mi pathum, cumi thum kom kha an um ti hi Cathianghlim ah tampi kan hmu. Bible bung cang in cu Trinity kha ziangti vekin kan hmu thei ti le sersiamnak ah kan siar thawk aw kan zaten. A hmaisa bik ah Pathian in lei le van tla a semsuak. Pathian ih Thlarau cu tipi parah a leng. Malte Semtirnak bung 1 cang 1 le cang 2 sung rori ah Pathian ih Thlarau maw, Thlarau a rung lang. Cule a hmaisa bik ah Pathian in timi a rung lang zo. Siar pek ke. Hitawk ih Pathian timi hi Hebru ṭongfang cun Elohim ti a si. Bible ṭongfang hmanmi kan zoh tikah El timi cu singular name of God a si. Him timi cu plural name of God a si ti kan hmu thei. Curuangah Pathian pakhat ahcun mi pathum a um. a telpi cu theih a theih si. Bible thawknak zatlang hmaisa bik ihsin thumkom Pathian pakhat Trinity a sinak hi kan Pathian hin a thusuak ah a tarlang si. Mirang ahcun, "In the beginning, God created the heavens and the earth," ti. God timi kha tawkah Pathian timi kha ṭongfang Hebrew ahcun Elohim ti lo mi, Elohim kha plural pakhatnak i tam relnak a si. I mi hrekkhat cun himi hin Pathian pakhat ah pathum an um tinak si loin pumkhat a si lo len Pathian i maksaknak a huham thil ti theinak thil pakhat mei tuahtu si loin thil ziangkim tlun i huham a neihnak lam a sawh ta an ti. Amah lawngte cu kan zoh peh a si len John bung 1 cang 1 sin cang 2nak hin a tir i Elohim a rak hmanmi kha fiang takin a rak simfiang. A hnuai tiah John bung 1 cang 1 le cang 2nak kan siar ke. A hramthawk ah thu a rak um. Cui thu cu Pathian thawn a um i Pathian a si. A hramsuk ihsin cui thu cu Pathian thawn a um zo. A hramthawk ihsin ka ti a ti. Cui thu cu Pathian thawn a um zo a ti. A hramthawk a hmaisa bik ah Pathian in lei le van a tuah. Cule John bung 1 cang 14 kan zoh a si len cui thu cu minung ah a rung cang tiah kan hmu. Hi na a si te John bung 1 cang 14nak. Curuangah a hmaisa bik sersiamnak khalah hin thumkom Pathian pakhat hi fiang tein kan hmu thei ti kha kan hmu. Cule minung sersiamnak ah kan zoh sak ding. Bible cang kan siar tlang ko, minung sersiamnak ah cun kan siar pei. Cun Pathian in milai tuah hram uh si, let us, kanmah i hmuihmel kengin kanmah bangin kan tuah pei. Aw, Siamtirnak bung 1 cang 26 ah khin pathum lo le voi thum rori Mirang ahcun kan hmuh theimi cu kanmah vekin kanmah i hmuihmel kengin kanmah bangin milai tuah uh si tiah kan hmu. Himi ihsi hin Pathian in minung in sersiamnak khalah hin famkim takin Trinity Pathian an rak tel ti kha kan hmu thei. Pathumnak ah Thukham Thar kan rung thleng tikah a fiang sinsin. Jesuh in baptisma a laknak ah kan siar tlang sal ke kan sal ten aw. Jesuh cu baptisma a tuahnak vete in tidai sung ihsin a hung suak. Cutikah van khi a ong aw i Pathian i Thlarau cu ruro bangin a rung ṭum i a par i a fut kha a hmu. Cule van ihsin aw pakhat in, "Hi pa hi ka duh zetmi ka Fapa a si, a parah ka lung a kim zet," tiah a ti. Hi pawl hi kan phuah cop si loin Bible ah fiang tak i langmi si. Hleice in himi ah hin a fiang hleice cuang in ka thei. Kan Bawipa Jesuh Khrih baptisma a lak i tidai si a suah ngah le vete khan ruro bangtuk in kha ti voi khat i thil thleng thluh si. Pathian pakhat kha a thleng aw ciamco si lo. Thlarau Thianghlim kha Jesuh Khrih kha baptisma tidai si a hung suaktu kha si. Thlarau Thianghlim kha a liang parah ruro bangtuk in a rung fu i cule van ihsin Pa Pathian in, "Hihi ka duhdawtmi ka Fapa a si, a parah ka lung a kim zet," a ti. Cumi ah khan kha Pathian kha a cang le Thlarau Thianghlim a va cang duak i cale van ihsin ti kha si lo. Khami kha one event voi khat thil cangmi a si. Curuangah fiang takin ṭhen theih lo Trinity kan ti rero mi hi Bible sungah fiang riak in a um. Pathian pathum si loin Pathian pakhat ah pathum kan ti kha aw. Le kan feh pek ke. Palinak ah kan siar khawm pei. Jesuh in baptisma pek dan a zirhnak ah kan siar pek pei. Curuangah feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Hinah khalah thumkom Pathian hmin rori in baptisma pe ding khal khan kan Bawipa i a zirhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih rori in netabik in, sorry, thupek lo len thucah a cah ta mi si. Korin kuat hnihnak bung 13 cang 14nak ah himi hi cu keimah lo in kan siar ke aw, thluasuah peknak ah Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak thluasuah peknak kan hman ringring mi Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Himi kan phuahcop men mi si lo. Pathian ṭongkam parah ṭhum aw in Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim pumpi lamhruai hnangamdaihnak nan hnenah um seh kan ti tikah Pathian pakhat ah minung pathum, Trinity ti kan sa lo nain thumkom Pathian pakhat kha kan zatein kan sa lo tumnak a si. Tahṭhimnak ah minung khal khi a tlun bik tual khi kan zoh si len, simfengnak ah a bawm ban lo nain a ṭhathnem pang ah tinak men maw? Minung khi zoh ta sehla body timi a um si lo so, cule soul timi a um, cule nang si spirit timi a um. Cumi khuitawk kan hmu thei ti si len, Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 23 ah khin minung ah hin taksa thinlung thlarau kan nei ti fiang takin kan hmu thei. Kan von siar thotho ke, daihnak kan siar tlang ke aw. Daihnak in petu Pathian amah in famkim zetin lo thianghlimter sehla, kan Bawipa Jesuh Khrih a rat sal tikah nan thlarau, nan thinlung le nan taksa, nan ziangzongza in mawhnak nei lo ah lo tuah hram seh. Kanmah minung pakhat ah hin ziang si? Taksa, thinlung le thlarau kan um i pathum kan si lo, ziang si? Pakhat kan si. Cuvek zetin Pathian pakhat ah hin mi pathum an um i ṭhen theih lo maw? Cutawk ah khan kha an um. An zate in Pathian an si thluh nain an bang lo. Taksa, thinlung le thlarau khi an bang lo, an dang thluh nain mi pakhat ah um thluh mi an si. Kan fiang thei ko ti. Cule hihi hman ṭheu a si, a fiang ban lam lo ding nain a bawmtu a si pangah tiah, arti hi pakhat a si nain a hawng hi a si, a sungvar le a mu ti lo. Kan zoh a si len, kan von khua i a hawng, cule a sungah a var a um i a ti. Nan arti pakhat, pumkhat kan ti. Si lo so. Curuangah tui Baibal bung cang pawl hmuahhmuah hi ṭha takin kan zoh a si len, kan Baibal ihsin kan hmuh theimi cu kan Pathian cu pakhat a si, asinain cui Pathian pakhat ah khan mi pathum an um i an hnaṭuan khal a dangdang. Cuihsin mi pathum pawl kha a dangdang an si ko nain ṭhen theih cuang si lo, Pathian pakhat an si. Kan curuangah kan Pathian cu pathum si loin pakhat a si, nain mi pathum pakhat ah khan an kom aw si ti kha ka van sim duhmi si la.